Nawr, Rhys, yn y bocs yma, mae hylif hyd sy'n gallu trwsio gwydr. Oes e? Ie, wna i brofi fe i ti. Dyr draw fan hyn. Pasa'r beaker na i fi, please. Os ni'n rhoi e yn y bag, fan hyn. Brofi fel hyn, a jyst tyma bach o hyd a lledrith. Wo, beth ti'n neud? Pai becso. Wneith yr hylif hyd trwsio fe. Reit, drycha. Wyt ti'n gallu rhoi hwnna mewn i fi, please? Araf bach. A ni jyst yn gael i'r hyd a lledrith gweithio. Credu bydd e'n barod. O. Beth yw'r hylif hyd ma? I weid y gwir, olew coginio yw e. Siw mae olew coginio yn gallu trwsio gwydr? Wel, nath e ddim wir trwsio fe. Mae olew coginio yn gwneud gwydr yn anweledig, felly o'n i jyst i cuddio beaker arall yn y bocs. Shwt?